hari sudah, konser tur Suga di Jakarta telah dilaksanakan. Dan selama 3 hari berturut-turut itu juga, ARMY yang ikut menonton tak henti-hentinya terkagum-kagum dengan penampilan Suga selama konser. Padahal nih ARMY, mulai dari hari pertama, Suga terlihat seperti tengah batuk-batuk dan sering membawa minumannya saat tengah bernyanyi. Terus di hari kedua dan hari ketiga juga terlihat jelas bahwa kondisi Suga sebenarnya memang kurang fit. Namun yang membuat ARMY terpukau yaitu Suga tetap tampil profesional dan memberikan penampilannya yang terbaik. Dia sangat menghargai ARMY yang sudah datang untuk menyaksikannya. Tampil membawakan lagu-lagu solo hitsnya, Suga pun tampil dengan sangat energik, diselingi beberapa kali senyuman manis gamis smile-nya yang khas yang membuat semua penonton terpesona dengan penampilan maupun visualnya. Suga juga mengungkapkan kebahagiaannya dengan membagikan 2 postingan di akun Instagram pribadi miliknya. Terlihat dia sangat senang berada di Jakarta. Energi yang diberikan ARMY selama konser juga benar-benar luar biasa. Saat ini Suga sudah kembali ke Korea Selatan. Namun terlihat nih ARMY di mobil, Suga kelihatan batuk-batuk loh. Dan sepertinya batuknya ini kelihatan makin parah ya. Waduh, kasihan juga ya ARMY. Semoga Suga bisa cepat pulih dan sehat kembali sehingga dia bisa melanjutkan turnya ini dengan sukses sampai selesai. Well, itu dia informasi terbaru untuk hari ini. Dan buat kalian yang pada nonton konser Suga nih, boleh dong review di bawah gimana reaksi kalian saat konser.